attendees aba asibali korara n'ikinyomba kyalinga igoro. Building ye yabwate 74 floors kuchigoro. Igo bali gukorera first floor. Ege kankere korwe somonto karara 74th floor gochaka igese floor entangani. Kero bayirete garia abariga nibo moyegoria bakababanga asebiwango n'ibitengo mbalimbali. Bali batarengi na uwezo wa kuona nandi babwato buya bakonyara gutara n'amaguru bakayego bali batabwati amaguru lakini bakwendete bakonyara gukorora. Igo omonto oromuko igare ko eguri otari korora. Ori okorora. Egero ori okorora obugori guno muko igaiga mariko. Right? Obara. No omonto otari gukwana igare ko eguri okukwana. Egere barala. Bono bari kubekwe serum bari batano kogenda. One group unde interested nero ne group eyamo yabwate omuko yabwate umotino yabwate ri mama yabwate oyo gotutura oyo mo gotutura yabwate oyo tabwate magoro noyo tabwata magoko aba ebabekire serumu eyamo kera rituge bari kogokera ari bari gosomigu kera richinsa chekire ebago tire igoro kosekero babukire mambi betayarisha unere batambe basoe lift ime batirimbo kanse bachi banyore breakfast ire served yari bagosomera ino muwachire chi conference muro chamanganaye kero betayarishire ori umuko ubwata amaguru okonyu noyo kororo tabwati maguru batayarisha na mapema oyo muko mubugori igoro ori ubwata amaiso tabwati amaguru mutebi bono eparangucha ri mama norio ukoigwa no motino bonse batayarisha bakonyana orio motino atari koigwa orio komokorera sign narororo orio gore mu gotutura no hali nere bono ritukerimo kero babeire tayari bakorire ritukorio gosoma bakaimoka egemeseri buna bari gwikaranzira round table konoro uri gutara ne omotino noro uri gutara ni kifunguo kinyomba yabonekemo baeto motino nero ringe unga muntu bwate barucho gwene to gutara ni kifunguo kirumu yabo bono bakorire umuyego uyu basomi bakorire bake paralinde batire bagosoa ase lift bakanyore lift tayari yabere congested mbako nyara gutira ni lift bakamwa bono tikatutire stairs bachaka waka stairs bamenyete serumu stair number 13 out of 74 barabwe bamenyete floor number 30 kiagera bako chigoika numbers floor number 1 teligo kore ni ichirioka bantu nabange bakwenda floor number 10 bagukune lift bado nekoreteki nebwata abantu kera bagonya gutira nechi stair bagutirira guchigoro tikangote ichi stair chiri nechi ntambe na nechi ntambe abantu mbale nyomba nere bosongo gaige bwate lift nande bwate stairs ngore ngigwarorire stairs na kichire guchigora faikoro nando nyoso muntu beregete umuntu mubegeteire ko bagutira kero batirete chi floor ibere isato bagaikeya 10 mbainyoretinga umotino otigire kebunguo ori orengo motino otigire kebunguo emesa igoro kibaiko igoro ari floor number 10 rima ori ore gotutura agachaka matebya matuka tu aberire naye gaiga ndukurabete ino muko ko matebya Muganje tegukwana lakini kero twikire igore kiagera bono tugutara na bana amangana arasire pi maitengo ikero umuntu gututura amangana asira umangana na baragozirere pi what you will do kira togo ikaria no totebi togo ikerumu kero toigoire twikaranziro timoke ototebi kero tokunya kunywa maji
akatindia ringana atakete goteba ryangire bagoikie floor number 12 abwe floor number 20 abo bagotira baikire 25 oria gasaine abe bakumukani orio muka kumukani orio guko orio kerema kumukania orio mutino bono taigweti orio rengori mama nero koigwa konya kumukania kumukorera chisaini bakagenda paka bakaike floor yabo number 30 iguru bakaika gesieri kero baika gesieri bono omutino ogasoyo mukoboko moko orusie kebunguo bono nario orio ore gututura aigete kubatebi na twatigire kebunguo igari emesa ari estwikaransete no twatiga ekebunguo tigango tebie mbageche tigu inkio tare gototebi ungetuambia tukitoka pale chini, you could have told us. Ungetuambia tumeacha fungu. Akabata nilijaribu kuambia na tema ko batebi gaki kero muntu ganyugiriro ndebi nga toikarari toikigura egerembate bono na temie kadri ya uwezo wangu paka bono asina ikeire niga ngeke funguo twatigire insari emesa.